Hello, NLTV, apni khan morom pra ahi dibi na, mokhan la ghor te ekta dikchi chinta hoise. Oh, ahi dibi de, morom pra. Hello guys, aji bi ek ghor te dikchi chinta hoise. To, etu dikchi chinta hua to ki karne, kineka hoise, etu ami khan aji janibo. To, acha, etu ki sabji banai kena apni khan gas flame komti nakuri kena cholai dise na? Kinga hoina chol. Acha, moi janai dibo. Mokhan gumawole time te table te rakhi dise. To etu to gumai kena uthi kena sabji banabo koina pani hala time te chinta hoina thakise. Acha, to ete mokhan etia jani pai ase. Tai khan gumai kena gumawole time te table te rakhise koise. Etu tu room te jai kena guma time te uthi kena sabji banabo koa time te chinta hoi kena thakise. To etu kina kuribo mokhan piche te aro continue kuribo.